Hi, welcome to my YouTube channel, Ove Kimi Production Present. Pini nelitum banghini cherap pen isi a-video nangpaklangji. Kopi a-video lo nangtum chini ma? Lapu alangli ke Timung dei, Timung lake, amen ke Ningme Timung. Neliphan ke nangchinilo ke, neli ke Sarnong-e Rongpi. Laso ha YouTube channel ahemphu lo, lasi isi pini nanglitum aphan nangpaklangji ke lahelo. Aporpi pen isi ahormu keklang do. Lasi labangso alam ke pu Timung sangho le pathanlang dei. Hai, nalo, pini nangtum aphan kepaklangji abang ke lahelo. Si nelitum la korte pen, Sarnong-e pen nelitum dambomlo, Tarapung havar Langsun kelang dam aphan si damlo. Si labangso dambom udhon masi nelitum tharve, aporpi tharve nelitum theklonglo jo. Nelitum dei, tharve chome-o jo. Thor bang thor dak he, kethor kedok lapuson. Lasi labangso pen nelitum dambom dambom udhon masi angsong pen cholanglelang, arum langlo, masi tharve athe theklo. Masi theklok masi nelitum humjoklo ba aporpi koson tharve ma laho pu. Masi nelitum longlo, lapen ajoksi nelitum nangtum aphan paklang longlo. Lasi pilo ma pulo tangte, kisuman atum ke non alom apor ke tharve kecho kangtung ma do, komane keso pen tharve kecho kangtung, ma labangso cho pen masi medet, lagi lapuson ma do. Lasi nangtum jongsi komane lapuson akesung keboi do pulo tangte nangtum humri tame, adim lake Tarapung. Tarapung Langsun kelang dam ahut si longlo, lasi Tarapung havar si labangso longlo. Lasi neli ke amen binong ke labangso tharve ke hako phusar phisar ahut ke-e tekang atharve pusi pu. Amatsi non abang labangso tharve aphan amen ke-er ke lake tharve vekek pusi pu. Tharve vekek pulo, non amen ke-er thu abang ke. Lasi halabangso adim si dam. Lasi hadak inut akorte, nelitum akorte lo, Dorsing Lekthe pu, alangli pen, halak dak asor lo, alangli pen ajoksi nelitum damlo. Alangli si Langsun kadokave pirthe tame nangjaponlo, nangpaklangponlo. Lapen ajok nelitum lang longlo, lang me-o, lasi nangtum kadokave sitame kelangji aphan nangtum ninghang pulo tangte nangtum dam-ik tame. Sitame isi akesung do hadak, kedam kevang aphan. Kedam nangji loksi 8 ghonta nangji, ghonta 8 nangji. Ghonta 8 damlo pangte ansi hadak leji. Lapen anparta me gari ave, ekeng pen loksi damlo. Langsun kelang dam an abang tebok het, an helo e. Lasi labangso adim kesung dam ke lalo. Ekeng pen loksi dam nangji, ghonta 8, nelitum ghonta 8 lo la korte pen. Nelitum damlo. Na, alangli pensi nelitum damlo. Sitame adim abang ke lang me-o. Lasi hadak ta mo arnisi ke arnam kanghon pen ma pirthe pen mesen pulo tangte halabangso adim. Itum asar, CM sir, lapen anparta me ilitum asar lo, MP Horen Sing Bey, lapen itum asar CM Tuliram Ronghang, alangtum jongsi chinghonduk, Tarapung arat aphan chinghonduk pulote alangtum jongsi hadak isi a-place mesen adim bidam pulo tangte mesenji. Lasi ningthelo alangtum si labangso kadokave aphan abang ke alangtum hadak thik dampo lapen lang dampo pusi ningthelo. Lasi ison alam, ilitum akorte pen, penang an Dorsing Lekthe pen ilitum chethanlo. Si halabangso adim akesung alamthe ison alam do. Non pirthe ke arnam ke me kepilo sitame, pirthe ingtingkuk ason, halaso pirthe. Laso pirthe kangtingkuk ason ke lahelo. Mane school ave. Sitame government asor aphan ke halabangso adim aphan sorsa dam ave, thangpu dam ave. School hem ta arong ta arong 12 do. School tame hum 12 thakthak bon, la-an do nelitum humri damlo. Kejui dam masi nangpaklangponlo. Sitame hadak abang ke teacher atum ave. Than abang atum ave, lo kethan atum ave. Si lo kethan atum abang ke pilo ma pangte, hadak do ahe. Kedo ahe adim ke lalo, halabangso adim abang ke hospital ave, lapen pharmacy ave, lapen gari, la hem konglong, lahai tame dam un-e. Labangso apotsi haladak abang ke avedetlo. Lasi pini arni akesung lahelo. Lasi lo kethan abang atum tame do pusi pu, sitame alangtum chedo ingtungte, lapen dam ingtungdetlo. Lasi osomar penang an kanahok dolo, maibol kepathu, hamgi phlong kepathu, jo lahai si charli ronglo. Lasi kadokave atum aphan kethe keding atum aphan kechiningri pi ke lahelo nelitum YouTube bar ahin pen, nelitum ahin pen abang ke, Ove Kimi Production ahin pen nelitum chiningri ke lahelo. Kadokave sar atum kethe keding atum halabangso adim abang lo kacharli atum aphan abang avarsai mesen pi asonte alangtum rat atum aning arongji, lasi rat atum nelitum aphan chetongdunlo, alangtum ning kethe pen nelitum aphan nangchethandunlo. Lasi labangso alam abang ke nanglitum klempi asonte mesenji pusi nelitum tame choningrilo. Lasi pini nelitum la-ansi nangtum aphan pachingthek chotpo. Lasi nangtum jongsi kenangji pulo tangte nangtum humri-iknon, labangso adim lake Tarapung. Tarapung nangtum humri damlo pulo tangte labangso atharve nangtum theklongji jo. Nelitum nithom ni dolo, amatsi arong abang nelitum vanvedetlo. Sitame athe ke lahenlo. Lasi non apor pe non dolang ini ke nelitum aphan nangthan ateng pakai non February lo ho, March, April an doji pusi pu. April, May an do, lasi labangso atharve. Lasi non athe klobomlo. Lasi nangtum jongsi komane kechor-i do, pine do pulo tangte nanglitum humri-ik tame. Lasi la-ansi chethan chotlo. Lasi nelitum ihin abang choningri lahenlo. Nelitum a-channel along nangtum subscribe kelang pulo tangte subscribe atum subscribe tha. Lapen apar tame like lapen comment, bell icon, la kadokave sitame nanglitum nelitum aphan kachinghon pen nangpidun tha. Lapen ajoksi nelitum tame nanglitum akanghon, nanglitum akangjinso pen ajok, nanglitum nangkejurdun pen ajoksi nelitum tame ansi paklangpon thekji mesen mesen. Lasi chorolo nangtum YouTube kadokave kelangdun aphan tame choro parpiklo, si kardom. Guys, lasi jo. Cho-ingtungte ma, chomepikji athe ta, lasi labangso athe nanglitum ta ri tha de. Kardom.